Bakunzi ba JCTV, iki ni ca kiganiro Ugwaruka mu Iterambere. Ni ikiganiro cama kibakwibwira igihe cose ivyo ugwaruka ruriko rurakora mu bikorwa vy'iterambere, mu bikorwa vyo kwiteza imbere. Uno munsi rero twagendeye ugwaruka rusanzwe ruriko ruriyungunganya, ruri mu ishirahamwe rikora ibintu vyo gusiga amarangi. Ego, wo twidondora. Nitwa Ndikumana Christophe, benshi bakaba banzi ku izina rya Kaka. Mba mu Kanyosha, muri quartier yitwa Nkingabusoro. Ndibaza n'ivyo. Ego, mbega iri ishirahamwe ryanyu musanzwe mukora iki? Tubagendeye dusanga ahantu muriko murakorera ibintu vyo gusiga irangi. Mbega kuba atazi iri shirahamwe ryawe ryitwa gute? Iri shirahamwe ryitwa Kaka Marangi. Kaka Marangi bisigura yari idée yakozwe n'abajene nkanje, twari babiri, nubwo ndi umwe uno munsi, uwundi nuko yafatiriwe yagiye hanze. Bo twarasiga bimwe vyo mu ma quartier, tugasiga amazu, tugasiga ama projet y'abantu nk'ibi vy'ama clip vidéo, tukajamo tugasiga ry'ama tableau. Mu nyuma ndabihagarika, nsa nk'ugiye muri commerce gatoyi. Après ndabisubiramo, nabisubijemo n'umugenzi w'umu producteur, arambwira ati: "We bambwiye ko uzi gusiga irangi, ndafise clip vidéo nashaka ko twofashanya." Ndamubwira ati: "Kumengo navyo nzi." Ngo ya, ngo we bambwiye ati yana ngo uri maître. Ndamubwira ati: "Okay, reka tugerageze." Ndasubira kandi ndaja muri clip vidéo ya mbere, ya kabiri, niho yaca ambwira ati: "Wewe ahubwo urakwiye guhindura izina, tukakwita Kaka Marangi." Ati: "Kubera iki?" Ngo ya, ngo Kaka Marangi ngo ni don ufise, kandi uriko uragira nabi, ntushaka kuyidevelopa. Ati: "Icyo ndagusavye rero ubu, ndagusavye yuko iyo don ufise wisangiza abandi." Cyambere ati: "Je nimviye ko twokea page ya Kaka Marangi kuri Facebook, Instagram, bishobotse na YouTube izoza mu nyuma. Hama uko uronse i deal, dufata Ni ukuvuga amasanamu uko uronsa akazi. Akazi, Ego. Tuzofata amasanamu, dufate n'ama vidéo, turanse kuri iyo page yawe. Bizotuma abantu benshi baronka inyungu, soit bamwe bazokubaza ingene ubikora, abandi nabo bazoguha akazi." Amba ati: "Je ndabona ni sawa, mugabo biragoye." Amba ati: "Ntibigoye, reka tugerageze." Niyo nagerageje kandi gusubira. Umva, ubu naragarutse kandi Imana yarabifashije vraiment. Mu mezi nk'atatu urabona izabu yaranyizeye. Ni ukuvuga Kaka Marangi usanzwe ukora uno munsi akazi k'amarangi. Ntihenze, nashitse nsanga ufise ibikopo vyinshi vy'amarangi aha muriko murasiga mu kigo ca Izabu. Mbega amarangi muyacanga gute, kumengo aha hantu hasize neza? Ego, mbo uko tuyacanga ubu bisanzwe vyoroshe, kuko dusanzwe dufise n'amashirahamwe ubu yateye imbere. Kera niho twagira ingorane, twarinda kuja mu Buyenzi n'ibiki. Ubu unye ufise nka logo, nk'ubu twakoreye kuri logo ya Izabu, hariho ama maison asigaye akora asigaye agira ama produit y'amarangi. Uratwara logo yawe, hama bakaguha irangi ushaka ubwo nyene ubu burishatse niko bariguha. Ni ukuvuga barabagirira igicapo, bakaca babaha namwe nk'abazi gusiga amarangi, mukaca muvuga ati: "Twende." Ego, mbega muri Kaka Marangi usanzwe wahaye urwaruka rungana gute akazi? Ubu turi nombre, turi batanu. Turi batanu, niko gusa babiri bafatiriwe gatoya. Aha turi batatu na jewe ugira kane, abandi babiri siho bari. Bumva turi nombre de six. Ego. Turi six. Mbe nk'iyi nzu muyisize nk'iminsi ngahe, ko mbona ishajije? Iyi nzu muri contrat tuba dufise iminsi 6. Urabona ko uno munsi n'umunsi ugira kane, urabona aho ibikorwa bigeze. Umva, nta minsi izorenga. Yego, muri 6 jours tuzoba duhejeje nuze na contrôle vyose. Ego, Kaka Marangi, twabonye tugusanze kuri terrain usanzwe uri kurasiga irangi, ariko ku batabizi ibintu vyo gusiga irangi, tubona ufise amarangi menshi. Mbe kugira uronke irangi ryo gusiga ahantu bigenda gute? Ingene ndonka irangi, icya mbere kwanza ni créativité mu mutwe. Numva wowe ushitse nko ku nzu y'umuntu, ushobora kuyiraba ukavuga ati: "Iyi nzu mbona umengo ndayisizemo telle couleur ni ndabivanze vyoba vyiza." Bo, sinobesha, umanza kwanza kuba umu connaisseur kwanza, ukamenya ingene amarangi yinjiranye. Ico kiragufasha, kuko urashobora gushika ku muntu akakubwira ati: "Jewe inzu yanjye nkeneye kusigira." Ati: "Gira devis." Ukagira devis, uhejeje devis ukubwira ati: "Genda ugure amarangi usige." Mubajije ati: "N'ayahe marangi ukunda?" Kubwira ati: "We nakuzanye ndakwizeye, ayo nshirirako nayo nyene." Utari umu connaisseur urashobora kuzana amarangi, ugaca usanga ayo marangi ni mabi, arakononeye akazi. Hama wewe urahejeje gushima amarangi, urashitse mu nzu, mbega ushika wugurura ikopo, uca utangura gusiga, bigenda gute? Turafise ama scotch, tumaze kwanza kuproteja aya manuze, aya ma boîtes. Hari igihe baduha amashashe tugashyira hasi kubera duproteje isima canke amakaro. Après ushobora kubwira abakozi ati: "Tutegerezwa gusiga twese twambaye ibirato." Bishoboka bakaza bambaye ibirato, nuko tutararonka uburyo n'ahandi izo tuba dukwiye kurambika, tukambara neza amasarubeti, ibirato. Après naho uca ubabwira ati: "Kiri umuntu nafate rero poste namuhaye." Uhejeje, urumva basanzwe babimenyere, bazi ingene tuvanga amarangi n'amazi. Birashika mukavanga irangi n'amazi? Yego, nk'iri ni irangi ry'amazi. Iryo ni irangi ry'amazi. Ni ukuvuga ari iry'amazi, muca murivanga n'amazi. Ari iry'amavuta, turivanga na peteroli. Na peteroli. Ah, nuko rero bisanzwe bikorwa. Urumva ufashe nk'iyi rangi ry'amazi ukarivanga na peteroli, ntivyogenda neza. Déjà uba wahejeje kuryica. Uba wahejeje kuryica. Ya, amavuta n'amazi ntibivangana. Ntibivangana, okay. Ati rero mbe nta gihe bishika nk'ubu ugafata nk'iri rangi ukarivanga n'irindi rangi kugira utore irindi rangi? Ivyo mubigira ryari? Ivyo tubigira mu gihe tuba dukeneye kuyikingira. Nk'ubu ndashobora kugura verre, iyi ni verre, n'iyi ni verre, n'iyi ni verre. Sasa nshaka guproteja commerce yanje canke akazi kanje, ashobora gufata akantu gushyiramo gakeya ngaha, bica rihindura couleur directement, bica nsiga. Wowe nkawe ndakubwira ati: "Naguze verre foncé." Uca ugenda ukagura verre usize, mugabo nimva ushobora gutora rirya rangi ryanje. Kubera atabazi irindi rangi wowe wanyujijemo. Ego, bakunzi ba JCTV, iki ni ikiganiro Ugwaruka mu Iterambere. Ni ikiganiro iminsi yose cama kibera kuri plateau ya JCTV, ariko uno munsi twashimye, twahisemwo gusanga runo rwaruka ruriko rurakorera muri kino kigo Izabu, ibikorwa vyago bisanzwe rusiga amarangi. Twahisemo kurusanga hano ku kivi kugira tuyagire vyinshi. Uno munsi rero nibaza yuko tuza kuyaga vyinshi ku bijanye n'amarangi, ndetse banatubwire niyo bahereye niyo bariko baraja. Ego, watubwiye, mbega ubimazemwo imyaka ingahe? Bimazemo imyaka myinshi cyane, ufate nk'imyaka 12. Nabikoze kuva nkiri ku ishuri. Mbega ku ishuri hoho hari aho woba waravyigiye, canke ni bwa bumenyi tuvuga ati umuntu ni impano umuntu avukana? Ni impano umuntu avukana, kandi ni rya shaka ry'umuntu avukana, kuko jewe natangiye kubibona muri 2006 tuje mu Kanyosha, kuko yari quartier shasha bariko barubaka, bumva ama chantiers ari menshi. Kuko naca ku nzu nararaba ingene bariko barasiga, bikanryohera. Mu nyuma ndahitamo muri vacances kuja kurondera akazi, ndasaba ko noba umuyede, baranyemereye. Banyemereye, ndabitangura gukora. Ni ukuvuga uno munsi urabona neza yuko akazi gashobora kugutunga? Yego, na cyane cyane kuko kuva 2015 mbona ntahagaritse gatowe, mugabo ubu umva ubu niko kantunze, n'akandi kazi nkora atari amarangi. Yego. Ego, bakunzi ba JCTV, ikiganiro kirabandanya, ikiganiro Ugwaruka mu Iterambere, na entreprise Kaka Marangi, y'uwo muvukanyi Kaka Marangi nyene. Urumva bamwita akazina k'ubuhizi kubera akazi asanzwe akora. Tukaba twamusanze mu kigo ca Izabu aho yaronse akazi ko gusiga muri ico kigo. Mbega. Watubwiye ubimazemo igihe kinini kandi si ibyo wakuye ku ishuri. Mbega birakorohera kuronka uburyo nk'iyo uronse ibiraka bwo guca ushobora gukora iryo soko baba baguhaye? Icyo nicyo kibazo rero tumaze iminsi turonka, kuko uburyo buragoye. Nk'ibi biraka by'amakampuni usanga amarangi azimvye, kandi hari igihe bakubwira ati: "Genda, turakwandikira bon." Umva, akenshi birabishika nyine tukabura akazi kubera kubura uburyo. Kumva udafise amahera yo kuja kugura ayo marangi, akazi kaba kagucitse. Mugabo ubu turiko turagerageza kwiyunganganya nk'abajene, turabe ko tworonka umutahe kugira tuze turakora nk'abaprofessionnel nyene. Yego. Mbega uri kumbonesha kure, mbonesha kure JCTV yakugendeye, mbega nk'abagwizatunga wobasaba iki nk'ugwaruka tubona neza, ugwaruka rwafashe intumbero yo kwikura mu bukene? Ntiwahisemo kwicara kurigara, wahisemo kuza gucreya akazi ko gusiga amarangi. Wowe usaba iki nk'abagwizatunga babona ibi bikorwa byanyu muriko murakora? Icya mbere na mbere nobasaba ni uko boshigikira urwaruka rwemeye gukura amaboko mu mpuzu, rugakoresha ingabirano nk'impano Imana yabahaye. Nka twebwe tukiri bato, biragoye cyane gusigurira umuntu w'umugwizatunga, kuko aba akubonamo burya busoresore, mugabo akibagira yuko ingabirano itaraba imyaka, ahubwo ingabirano irakura. Ni naco gituma nobatera akama, ndababwira nti: "Mugerageze mufashe abakiri bato kugira nabo nyene bigisha abandi." Nk'ibi bintu turiko turakora uno munsi, turiko turagwanya amapapier. Hariho système nshasha y'amapapier bazanye. Iyo système sikiri umuntu uwo ari wese yoyikoresha. Mugabo ushobora kuvuga ati: "Jewe birya bintu nabishimye, reka ndondere kaka amarangi abinkorere, abicapisha amaboko, yongere asigishe amaboko." Bica bituma igihugu cacu gitera imbere, congera kinaberwa, kuko umva ukoze ibintu bimeze neza. Urabiye nko ngaha, urabona ko ari ibintu vyiza. Uhashitse, kino umuntu wese aravuga ati: "Ibintu vraiment ni sawa." Mugabo tugiye kuraba mu mufuko twebwe twabikoze, uca usanga ari hatari. Ego, hariho ni banke leta iheruka gushiraho y'ugwaruka. Mbega muramaze kwiyumvira kuja gusaba nk'ideni muri banke kugira mushobore guteza imbere ino entreprise yanyu? Ibyo byose biri mu migambi, ariko n'ibintu tumanza kwiga. Tumanza kwanza kureba marché dufise n'amahera tuzosaba, kuko nushoka uja gutora amahera udayafitiye projet wakoze iri imeze neza. Mugabo turiko turavyiga, kuko muri kaka marangi n'ubu ndiko ndatumira urwaruka. Umuntu uwo ari wese yiyumvamo ko afise projet, si mpaka ngo usige gusa irangi. Urashobora kuba uzi kwandika, urashobora kuba ufise ivyiyumviro, urashobora kuba uvuga ati: "Jewe ndashoboye kuza kubafasha gukoropa cyangwa kugira hano." Umva, dukeneye abantu benshi ku buryo nihagera ko tujya gusaba ideni hariya, bazobona nyine ko ari projet nziza. Kandi umva, uko tubaye benshi niko n'ibi bintu biguma bigwira, kuko ama idées aca aba menshi. Nk'ubu ndiko nkorera kuri idée y'iwanje n'umutama yanyigishije, nuko atari ngaha. Nawe nyine umva arakuze, mugabo nakuze cyane, mais ariko arakura. N'aba bandi turi kumwe ngaha bariko barabitahura. Mugabo hariho abajene benshi bize ibintu vya art bashobora kuza bakadufasha, tugakorana. Nimba tudufise iyo ngabirano yo gusiga, bo bafise izindi ngabirano. Hama nimba ari kuja gusaba ideni, tukagenda tuvuga ati: "Turafise projet imeze neza." Ego, mbega Kamarangi, wewe uri mu rwaruka rwahejeje amashure, kandi uri mu rwaruka rutashoboye kurera amaboko. Mbe ko hariho abandi bajene usanga baheza za kaminuza, baheza amashure yisumbuye, ugasanga bagiye kwicara ku marigara, mbega ubwo rwaruka wo ruhamagarira iki? Bo kenshi twebwe abajene turakunda guhendwa no gucika intege. Bashobora gucika intege, uvuga ati ngo: "Jewe wapi, je mbona umengo ubuzima bwanse gute." Hajya twize ibiharuro kugira tuze turamenya ingene twiyungunganya. Ntucike intege. Hariho abantu benshi bihebura. Ushobora kwihebura, avuga ati ngo: "Jewe ngo je ndabona ko umengo wapi." Kandi n'Imana burya ugumye ubwira ati: "Wapi, wapi", nayo nyene iratinda igashavura ikakureka. Mugabo uri umujene ube. Warahejeje, utahejeje, urafise ingufu. Ntushobora kubura métier n'imwe ngaha muri quartier canke ahandi hariho hose ushobora kuvuga ati: "Iyi nyino yishohora", kuko twese ntitwavutse tuzi gusiga amarangi. Mugabo ni ibintu vyatujemwo, turabidevelopa buke buke. Uko twagenda turakora niko ama expérience yagiye araduga. Nka jewe notanga akarorero nk'umutama two turakorana, hari haheze nk'imyaka 3 tudakorana. Mais aha muri mai baramweretse ifoto wanje, bamubwira ati: "Iyi logo woyishobora?" Aravuga ati: "Uyu muhungu nijye namwigishije, ivyo nivyo vyonaniye." Haheze nk'iminota 5 aca arantelefona ati: "Biti ni sawa." Arakomeye ati: "Basha, usigaye ukomeye, usigaye bazana ama logo yawe ngo jewe ndayacapa. Ninde yaguhaye logo?" Urabona ko ubuhinga bwaje, aca aranyereka ifoto bamurungikiye. Ndamubwira ati: "Nashatse kubishyira ku mugaragaro, sinashatse kunyegeza ingabirano mfise." Cambwira ati: "Njye ndabona ko ari sawa." Cambwira ati: "Ndagusabye ko twokwicara tugakora ikintu kizima, nubwo twebwe tutazoronkamwo ikintu, abari inyuma yacu baze baronke inyungu." Ubwo n'ubu rero urabona ko Imana yaciye iduhezagira, turonka n'akazi. Ego, bakunzi ba JCTV, ikiganiro Ugwaruka mu iterambere kirabandanya. Turiko turaganira n'umuvukanyi bazi ku izina rya Kaka Marangi, kubera asanzwe arongoye ishirahamwe bita Kaka Marangi. Ego, none Kaka Marangi, kuta kuzi izina, kazina kawe abavyeyi baba baraguhaye nakahe? Izina ryanje nitwa Ndikumana Christophe. Ndikumana Christophe alias Kaka Marangi. Alias Kaka Marangi. Ariko uwo guhamagara Kaka Marangi nibaza ko ariryo ryo kuryohera gusumba, kuko niryo usanzwe ukorera ku kazi. Ubunye niryo zina nkunda ve. Ego, ati rero Kaka Marangi, uravye ibikorwa umaze gukorera muri iki gihugu, vyoba bingana gute ugereranije? Ni ibikorwa byinshi cyane, kuko ndafise ibyo nakoze avant naraja ku ma platform atigeze bamenya. Hari ahantu nashika nkababwira ati: "Nibyo nahasize." Baravyemera bamwe, abandi ntibavyemere. Numva mugabo unye kubera ndiko ndabishira ku mugaragaro, biri kuri internet, biroroshe gukonveka umuntu akavyemera. Ego, tugomba dusabe mu jeune Kaka Marangi Christophe adutembereze muri kino kigo tumusanze ariko arasiga amarangi, atwereke impande zitandukanye aho boba barasize, kugira namwe muriko murakurikirana ino televiziyo yanyu, ejo nimwamwifuza muze mubone ibintu ariko arakora, ko ari ibikorwa vyiza cyane bishobora gutuma isura y'igihugu ihinduka, ndetse n'ayo mazu mubayemwo agahinduka. Ntimuze rero mwitinye guhamagara Kaka Marangi, agomba bereke ibikorwa bitandukanye yakoreye ngaha muri Izabo. Ego, nk'aha hantu mu kuhakora, mu kuhadesina gutyo, mwavyiyumviye gute? Ubu twafashe logo bafise, urumva ati iyi ni salle, kuko logo yo muri salle niyo muri chambre, niyo muri bureau, na logo yo muri salle y'umuntu biratandukanye. Aya ni ama logo dukora mu ma salle cyane cyane. Iyi ni salle, ndazi muraza kubibona hari indani twashika muri corridor, hariyo logo yaho. Turafise iyindi logo twakoze muri bureau, turafise n'iyindi tutaraheza nuko kubwayo kubibona. Logo ya bureau n'iya salle n'iya corridor canke iya salon canke barza ni bisa. Izi ni logo z'ama salle turadukora. Ego, ni ukuvuga birafise ubuhinga. Ego, birafise ubuhinga, ukoresha latte, niyo ama mesure twiga muri sixième, ngira guhera muri sixième. Vyomezi i latte ugapima, ukabishira ku murongo, basi. Ati rero ngaha muri corridor, logo ntishobora gusa na salle. Oya, ntibikunda. Muri corridor dufise ama logo dushiramo bivanye n'ingene wagiye uratwereka logo ufise, canke bivanye na bureau tugezemo. Ni bimwe bariko uradusigurira yuko muri salle no muri barza no muri corridor ama logo adashobora gusa. Akabirya kaba karihe? Akabirya bo bivana na place. Tuba turiko turakoreramo nk'iki twaciyumviye tugeze ngaha nyene kuri twumvira gukora ikintu umuntu yinjiye ushobora ngo ashobora kwibaza: "Mbega iki kintu ni iki? Ni kubera iki bakoze iki kintu?" Bica bituma umuntu yiyumvira cyane. Ni navyo bintu biduha akazi kenshi, urabona ko kibereye. Ego bakunzi ba JCTV, inyuma y'ikiganiro kirekire tugiranye n'uwurongoye ishyirahamwe ka Kakamarangi, ariwe Christophe, nawe nyene alias Kakamarangi, twahavuye tuca tugendera aho abakozi biwe bariko basiga amarangi. Niho tugomba tubereke muri uno mwanya ukuntu naho hashajije n'ukuntu bariko barakora. Ego, mubikurikirane muri kano kanya gakurikira. Ego, tugusanze uriko urakora muri rino shirahamwe Kakamarangi. Mbega uhamaze igihe kingana gute? Okay. Si twavuga ko ari ikintu kininiya cyane, ariko mugabo turakoze iminsi itari mike. Mbe iki gikorwa cyo gusiga amarangi kiragutunze? Okay. Sinoshobora kuba ni ikintunze, kirambeshejeho vraiment, sinari, ariko kirambeshejeho kandi ndashima, ndaronka make, gusa ndashima kuba baje. Yego. Mbe nk'iryo rangi uriko urasiga, ku batarizi, ni rangi bwoko ki? Iri ku bantu batarizi, irangi ryera rya bleu. Ni iry'amavuta, ni iry'amazi? Iri ni iry'amazi, mugabo ni dufate ko ari original. None uno munsi urashima kubona ukorera rino shirahamwe ry'urwaruka Kakamarangi? Okay, ni ukuri turashima kandi turakenguruka, kubera si cyo kimwe n'uko umuntu akorerwa mu isiti muhira, habaye nk'akantu kaza bavuga ati: "Ni ba bahungu birirwa mu masite, birirwa mu muhira." Ni ukuri twe turashima kuba turi muri iri shyirahamwe rwaruka. None mwosaba iki nk'urundi rwaruka ruri ku marigara, rurindiriye ubuzi bwo mu biro? Okay, nk'urundi rwaruka, icyo tworusaba nabo barabe ingene bo kwifasha nabo, aho bo kwiyunga bakaza nko mu mashyirahamwe, kugira nabo babe bararaba yuko bo bararonka rya make umwanya, bakirinde burya buzi bwo mu biro, bakaba bararaba yuko boba bariyungunganya mu bindi bintu. Ego, mbe akazina kawe ninde? Jewe nitwa Abdul. Okay, murakoze. Okay, merci. Mbega aha uriko urasiga, iri rangi usiga bagita gute? Irangi ni gris. Ni green. None umuntu uwo ari we wese naje noshobora gusiga bigakunda? Urashobora. Mpampe ndabe. So, Urumva aha naje nogerageza. Ego. Mbe ubimazemwo imyaka ingahe? Je nta myaka, mu bisanzwe nta myaka ndabimazemo. Aha rero hose uza kuhasiga irangi nk'iri? Ego. Mbe iri ni iry'amavuta, ni iry'amazi? Ni iry'amavuta. None ku batabizi bo bitandukanya gute? Ku batabizi, mu bisanzwe ubirabishije amaso nabyo ubona direct. Byiza womanza kwanza ukarikora kukumviriza. Urashobora kumva ko ari iry'amavuta cyangwa iry'amazi. Mbega aha mu Burundi turaronka aho tuyagurira vyoroshe? Ubwo harahari. None ko mbona wewe uri umusore, uri umuyabaga, nk'ubu wategezwa kuba uri nko gukubita umuziki nk'abandi, mugabo ubu nkabona uno umenga uri kurisiga irangi, biraheza bigende gute ku mugoroba? Ku mugoroba nyene hageze, mu bisanzwe ega nihoje gutamba umuziki mu mufuko hameze nabi. Faut yuko kwanza wiyungunganya, arondera ingene. Mbe urwaruka rwoba ruriko ruradukurikira ku mbonesha kure yacu JCTV, woruhamagarira iki nkawe wakuye amaboko mu mpuzu ukerekana ico ushoboye gukora? Ico norusaba ntagiye nk'umugenzi wabo canke Nk'abantu, hariho abantu badashaka kwisiga amarangi nk'uko wewe ubikora. Aha ndabona neza niyo washika mu muhira muri quartier, uraza guheza wikuriza impuzu, wambare neza, kandi uza kukubona nibaza ko ataza kumenya ko uvuye gusiga amarangi. None urundi rwaruka rwicaye ku marigara, wowe ruhanura iki? Ico noruhanura nuko bokura amaboko mu mpuzu bagakora, ntarabe ngo hariho akazi ngo gacafuye canke ngo katahemba amahera menshi. Mu bisanzwe umuntu wese ategerezwa kuca hasi kugira azogere hejuru. Faut yuko rero bakora ibintu ikintu cyose gishoboka gishobora kumwinjiriza amahera, kiretse cyo kwiba canke ngo Mbe urubatse? Mu bisanzwe je sinubatse. Ntiwubatse. Ndacyari umusore. Uracyari umusore. Mbe amahera uronka uraheza ukayakoresha iki ukuye muri aka kazi? Amahera ndonka, ca mbere kwanza manza nkitunganyiriza iby'iwanje jewe, nkagura agahuzu, irato, hama nkafashana n'umuvyeyi wanje. Okay, akazina kawe? Kazina ni Ndikumana Wiki. Okay. Ego bakunzi ba JCTV, uno musi twagendeye runo rwaruka rukorera muri Kakamarangi, twarusanze ku kivi. Murabona ko ibintu bariko barakorera kuri ino nyubakwa ya Izabu ari ibintu vyiza vy'agaciro. Ejo niyo mwagira akazi nkaka, ntimuzoreke kwitura Kakamarangi. Murabona ko ifise n'imisore n'imiyabaga. Mbega katankumizo tubona mu mwongaha muri Kakamarangi, muriyumvira mu minsi iza kuzihamagara nazo? Ivyo biri mu migambi. Kandi urazi kenshi na kenshi abakobwa hariya abikumira avuga ati: "Je kiya kintu sinogishobora." Mugabo umunsi haje umukobwa akeneye gukorana natwe, turamuhaye ikaze. Mu kanya twagusanze mu cyumba uri kurasiga irangi ryera, ubu naho tubona uri kurasiga amarangi atandukanye. Mbe iryo ngaha haruguru ryitwa gute? Okay. Iri ni orange, naho ni vert. Ni vert. None iki kintu uri kurasiga nk'iko umuntu yogifata gute mu byo gusiga amarangi? Okay. Iyo wakoze iminsi myinshi tugakorana, urateba kila kintu kugenda urakimenya buke buke. Mbe ubu buhinga we wabwigiye he? Okay, nanjye ubuhinga sinubwo nabwize ku ishuri, sinubwo nagize gusa kujya nakurikirana abandi, nanjye igihe bari baranyigisha ibi bintu, ubwo nagiye nanjye maîtriza gato gato, mvamo nanjye ndabimenya. Yego. Nakahe kajambo wotekerera aba babahamagariye muri ka Kamarangi kampuni bakabashyira hamwe? Nakahe kajambo wobatekerera? Okay, akajambo notekerera abaduhamagaje muri iyi shyirahamwe turimo, turabashimira kandi tongera tubakengurukira, kubera twavuga badufashije ibintu byinshi, baturinze ibintu byinshi, aho tudashobora kuvuga yuko twirirwa mu muhera, turonka ubuzi tugakura amaboko mu mpuzu tukajya gukora. Icyo nicyo kintu tubashimira, kandi twongera dusaba n'abandi babyifuza bahaze muri iri shyirahamwe, kandi tuzobakira n'umutima mwiza. Ego bakunzi ba JCTV, ni kuri ano majambo yo gukenguruka y'umukozi asanzwe akorera Kaka Marangi turangirije ko kino kiganiro cacu. Naho ubutaha, amasaha nk'aya, uwundi munsi nk'uyu, mu kindi kiganiro tuzoba turiko turababwira ibindi bikorwa urundi rwaruka ruzoba ruriko rurakora. Murakoze.